In caput alta suum labentur ab aequore retro flumina conversisque recurret equis. Terra feret stellas, caelum finditur aratro, unda dabit flammas et dabit ignis aquas. Omnia naturae praepostera religibus ibunt, parsque suum mundi nulla tenebit iter. Omnia iam fient fieri, quae posse negabam, et nihil est de quo non sit habenda fides. Haec ego vaticinor, quia sum deceptus ab illo, laturum miseroque mirebar opem. Tantane te fallax cepere oblivia nostri? Adflictum quo fuit tantus adire timor, ut neque respiceres nec solari iacentem, dure neque exequias prosequerere meas. Illud amicitiae sanctum et venerabile nomen re tibi pro villis oppedibusque iacet. Quid fuit ingenti prostratum mole sodalem visere et alloquio parte levare tuo? Inque meo si non lacrimam demittere casus, pauca tamen ficto verba dolore pati. Idque quod ignoti faciunt vel dicere saltem, et vocem populi publicaque ora sequi. Denique lugubris vultus numquamque videndos cernere supremo dum licuitque di, dicendumque semel toto non amplius aevo accipere et Parli reddere voce vale. At fecere alii nullo mihi foedere iuncti, et lacrimas animi signa dedere sui. Quid nisi convictu causisque valentibus essem temporis et longi vinctus amore tibi? Quid nisi tot lusus et tot mea seria noses, tot nosem lusus seriaque ipse tua? Quid si dum taxat Romae mihi cognitus esses, adscitus totiens in genus omne loci? Cunctane in aequoreos abierunt irrita ventos? Cunctane Lethaeis mersa feruntur aquis? Non ego te genitum placidarior urbe Quirini, urbe meo quae iam non adeunda pede est, sed scopulis ponti, quos haec habet ura sinistri, inque feris Scythiae Sarmaticisque iugis. Et tua sunt silicis circum praecordia venae, et rigidum ferri semina pectus habet. Quaeque tibi quondam tenero ducenda palato plena dedit nutrix ubera Tigris erat. aut mala nostra minus quam nunc aliena putaris? Duritia haec mihi non aggerere reus. Sed quoniam accedit fatalibus hoc quoque damnis, ut careant numeris tempora prima suis, effice peccati, nisi memor huius et illo officium, laudem quo queror ore tuum. Littera quaecumque est toto tibi lecta libello, est mihi sollicito tempore facta viae. Aut haec me gelido tremerem cum mense Decembri scribentem mediis Hadria vidit aquis, aut postquam bimarem cursu superavimus Isthmon, alteraque est nostrae sumpta carina fugae. Quod facerem versus, interfera murmura ponti Cycladas Aegaeas obstipuisse puto. Ipse ego nunc miror tantis animique marisque fluctibus ingenium non cecidisse meum. Seu stupor huic studio, sive est insania nomen, omnis ab hac cura, cura levata mea est. Saepe ego nimbosis dubius iactabar ab Haedis, saepe minax Steropes sidere pontus erat, fuscabatque diem custos Atlantidos ursae, aut Hyadas seris hauserat Auster aquis. Saepe maris pars intus erat, tamen ipse trementi carmina ducebamque alia cumque manu. Nunc quoque contenti stridunt aquilone rudentes, inque modum cumuli concava surgit aqua. Ipse gubernator tollens ad sidera palmas exposcit votis inmemor artis opem. Quocumque aspexi, nihil est nisi mortis imago, quam dubia timeo mente timensque precor. Attige oportum portu terrebor ab ipso, plus habet infesta terra timoris aqua. Nam simul insidiis hominum pelagique laboro et faciunt geminos ensis et unda metus. Ille meo vereor ne spiret sanguine praedam. Haec titulum nostrae mortis habere velit. Barbara pars laeva est avidaeque adsueta rapinae, quam cruor et caedes bellaque semper habent. Cumque sit hibernis agitatum fluctibus aequor, pectora sunt ipso turbidiora mari. Quo magis his debes ignoscere, candide lector, si spe sunt, ut sunt inferiora tua. Non haec in nostris, ut quondam scripsimus, hortis, nec consuete meum lectule corpus habes. Iactor in indomito brumali luce profundo, ipsaque caeruleis charta feritur aquis. Improba pugna hiems indignatorque, quod ausim scribere se rigidas incutiente minas, vincat hiems hominem, sed eodem tempore, quaeso, ipse modum statuam carminis illa sui.